Ken jong kisei thei pon. Ahijongle, eihoulimna ding chu um behseh lou ahin, ahinla aum thei khat hung um in. Ajeh chu ka u Lal in ahin sei bang chun, tuni kin bol ding thupi pen tah chu mi u nu mi u pa chu hi ahin. Ahivangin insung mi, ka u te ho tahsa ahiloule, chu i vetna ahile, ka u jong achangseh a jong chomkhat jong um thei lou ahitai. Chuteng le ama tahsa dammo jeh chun achanga kin thei lou tabang ahi phat chun, mi u nu jong chu thu le la boi toh jou teng le kihung phajap hen lang, chomkhat hung bon hen lang, hi hen lang le kile thei lou le, ka u chu achanga na um thei kit lou ding jeh chun, aboi lele jeh chun, amani thilgon jouse chu hilanga ho hi, naote ho chu, naho beh kache uvin, ima jouse chu ibol u ahi jinge ti chu ahin sei a chu. Keihon chun thu le la ima kei hijongle, amani vaisah a chu kimoh hung chop jing ahi. Hiti chu hi ahi. Chuteng le ahung thei lou dan chu. Ajeh chu, U Lal in ahin sei bang chun, akihung dan hi i vetna ahile, kei jong chapang cha kihi vang chun, in neinu Chongpi jong hin ni vei jen in dong jingin, Pu, itin nahung diu hitam? Itin nahung kigot mong mong u ham? Ahin ti jin. Ajeh chu neokhat khat hi lungboina hi um thei a dan ahi. Akhu kihet lou vang chun. Ajeh chu eiho hi custom neite ahi u chun, i custom dungjui chetna chu phatecha, sakeng kahung phai diu ahi ti ahile, custom dungjui a ana che ho chun, adan tah a chu ana kigotna ahile, tute jong chu ana lhase man kit u. Ahinla, kei chun custom mong mong a chu, hiti mong mong a chu hung dingin vang chun, i custom u chu dih jing jongle, ahin maicham jong chu sempeh dinga jong chu kigel a ahi. Hijeh chun maicham sem mong mong jong chu hilou, sakeng khai mong mong jong chu hilou, akah lah a kahung diu ahi kati. Hijeh chun, akihungna jou a bepan ahin sei bang chun, ijakai a chu, pate ho ahin, pute ho ahin, akigel chu, iniu chu, kaniu chu kangailut mong u ahi. Ahinla genthei chagat jeh chun, themcha masang thu ga kisei hen lang le, imacha jong chu ana umlou jeh a chu, mi upa in jong, inu upa in jong, imacha lan ding khatcha neilou jeh a chu, hichan gei a chu ngailut mona hilou a, ahiloule genthei chagat jeh a chu hichan gei a ana kikhongai chu ahi. Hijeh chun, ini le isopi chu hoilanga mang ding ham, ngailutna jong chu mang lou hi. Hijeh chun toh ding dol khat na chu ipi jongle achaina khat chu bol lou kho ahi tia chu, mi upa chun agel a chu ahin som a kihung jing ahi ti chu, ken jong cheng khat cheng ni kaga sei hi. Hiche insung kikah lah a hin kavetna ahile, kani hi, ni lah a dinga chun alhumna pentah, achaina pentah chu ahi. Keiho chun, insunga chun ivetna ahile, nite chu gup kana nei u hi. Pasal jong chu li ana hi. Ahinla mi banglou jong ana umin, chuteng le mi suhlou jong ana umin, hiti chun, hinkho chu pate khang, nite khang chu ana che ahi. Hiche bang chun, ivetna ahile, akhang podoh le chun, ipa chu aji nei a chu mi ama khanggol ho, tu ho amu gam ahi phat a chun, nite lah a hi aneo pentah ama ahi toh dungjui a chun, nite lah a hin ka u Lenkhote insung hi themcha hi ahi, akhang hi ana kinai jep hiu ahi jeh chun kaha kihe jep uve. Adang chu ngailut mona ahipon na. Adang chu he u iti vanga chu ipate ahiloule ipite khang chedol a chu um gam ahitah jeh chun, kiheto man behseh lou, ihet vanga chu kiha het chen talou. Hitabang dinmun a chu aum jeh chun, Adehset na hilai a hi, itute ahi vanga chu, masanga chu, koute na hi, hilang venga jong hi kihung le lai a hi kigeh a, bu kineh a, ahilou le, bahara ding neilou jong le, eina peh jing u ahi. Hichan gei a chu ngailutna ana um ahi. Ilungthim a chu peh ding kineilou a chu kisumil theilou ahi. Hijeh chun, koute insung hi, kani jal in, keihon jong kasumil thei mong mong hih uvin. Ahinla jou a isei bang chun, neo jo khat in ngailut man a chu mi upa toh jong koima cha atong thei poi. Hijeh chun, insunga chu inu ipa gentheina chu, mi upa gentheina hi thotho ahi. Hichan gei a khang nga hi ana um kha chu ana hin, ngailut mo nan vang imacha aumpon. Ama hi ana bei masa hi jeng jongle, nite dol a, hitia kikusana hihen lang, kinchaina hihen lang, ipi maicham semna hi jeng jongle, achaina pen hi hung hi kha ahi. Hichun, tute ho sanga le lamset jongle chun, tute ho a dinga chun, lhasetna ahilouleh lunghanna, lungnatna jong chu tamtah ana um man inte. Hijongle, hiti ho jouse chu tuni a hi, pute min jal a chu, ibolkhel, itohkhel ho jouse jong chu ikingaidam soh kei diu ti hi, tute le pute ho koma ka taonomna ahin, tuni a hi, keiho jong hi kasei bang chun ka u hung hen lang hile, mi upa chu hung hen lang hile, tuni a hung ho jong hi, ahung lou jong ka um diu, ka tam diu ahi, adih tah chu. Ahinla, Songbem langa kona chu ngansena ahi jeh a chu, aneo pen cha jong chu kihung a, cheng khat cheng ni jongle, ngailutna thu hi kisei thei hi. Ute chu hung kimsuh hen lang le, cheng khat cheng ni jong chu seina kot mong mong chu umlou ding ahi. Hijeh a chun hiche thudol a chu neo khat chu, ka ute ni ahung lou jeh a chu, kei jong kihung jeh a chu cheng khat cheng ni chu, masanga, kani ahin, ka gang ahin, ka ute ho ahin, damlai a kingailutna ahilouleh, nite dang jouse sanga chun, ini chu ingailutna chu thakhat ahi soh kei jin, ahivangin ngailutna akiti tengle themkhat isunglhahna le khang kibahpi chu aneo pen ahi jeh a chun amaho khang hi kaha hetthem jep in, ami jong hi kakiheto jep un. Adang chu he u ti ding ho jong chu ateh gam tan. Hiti chu ahi. Kapa chu kum 60 langa ji nei ahi jeh chun, eiti he u kati ho hi atahbeh a, ka u Hente ho, ahilouleh ka u Kimthang te ho, ka keiho dinga he u kati bep u ahi. Ahivanga, khang che dol pen dol a chun cha a, mi upa chu ka u Gin ahin, ha a len a len ahi, amaho hi ei sanga themcha ikhat jongle, he pa eiti dol diu. Hitabang khang chu ana hi ta ahi chun, khang che dol pen dol a chu hiti chu ana hi jeh chun, kingamsungna le kihetpilna hi adang a chun themcha khat ana lhom jep in, ahivang ngailutna chu hoilai hijongle, akibang bang thouvin, kingamsungna le kihetthemna chu lai vang hin asang pen e ti chu, kei khangdol a, kamu dol a chu kaga sei ahin. Hilai a hin kakipah behseh jingin ahilouleh, lunghanna thei jong aumpon, lhaset thei jong aumpon, amaho chunga hin kakipah in ahilouleh, kalung among jinge, tute hijongle, neo lai a jong, phatecha kihetto a, kivop to a, gentheina hijongle, kihetto mama ahi ti chu, ken jong, adol hile hilouleh, ngailutna thudol a chu kahung jeh uva chu, bepa sei ding dol, mal bana chu, ken jong cheng khat cheng ni, kipa thu, khang che dol thu kaga seina, hichan chu tante sei hi um lou kangaidam ute. Chomcha mai jing te. Ajeh chu kaga kilona chu. Tun a, ni le pu, pu le cha, kum ko thusim khan hi thusim hi. Iga suh thei, iga sei thei pau hi. Kipa min thil khat. Ahi jong chu, chapang khin kanao chu hin seina. Tua hilai a mi pu a ini le ni ama hi, ama a dinga ke setting hun chu kamu hi. Ya, ama hi, ahung thei lou hi. Ama khel ka ti hi ta. Naote chu ne nge, ama ho chu ngansena ding lou chu tampi sei nau ni. Hijongle ama dinga setting hun na kahi ti chun, kanaopa hung thei lou hi chun. Cheng khat cheng ni beh chu. Tute chunga kipa thu beh ga sei ding, kanop jeh a chu. Ga hou ni bo he. Amasa, tute ho jouse chunga. Ute lhahsamna, ngaidam kathum e. Ajeh chu, pi le pu, tu le cha kiti hi akikhen thei lou kati. Hia kaniu hi, hiche lai insunga ahung chen a kona, Pathen phattheiboh achangin, cha le nao Pathen puipi le, cha le nao hoitah tah, insung Pathen phattheiboh ding ahin chen a, insung Pathen puipi uvin, itolham chun, minu khat hi seh na, insunga dalha kasei lou e. Anina chun ama hi, ahinkho umlou na chun atute hi kilhasam hih hen lang hile, anikho a bol ding tampi aum in, sei ding tampi aum in, ahin kasei bangin, kei dinga kapu ahitan. Amaho jong, min choma cheng pen achapa Nehmang jong alen pen pa, Nagaland a service bol ahile, min choma aum in achapa, achapa jong, tute kikivil lou, ana lhasam ahi. Masapen tah, tute ngailut louna ahipoi. Tute lhahsamna. Ahilou le ichennau kigamlat jeh le inchen tah le jeh tia chu. Bol dinga lom ho ana kibol man lou ahi ti jong chu gasei lou nom e. Hichun tunung sang hijongle, Seiboi toh aseitan. Tute chu kangailu uvin. Tute hon jong nanu jal a napute najah bol nau kamu uvin nachung u kipa thu kagasei kit e. Hichun kaga gel a ahile, kiphat lam jong um kasah in tuni ahi. Adihtah chu tute hi kilhasam hih hen lang aphat achang a ipute ivil a le kipa thusei hen lang sei dinga lom tampi sei ding angei in, sei nom aum in. Ahin tunia isei them vanga hi, itohna pa hi, kilhahsamna phat nung, kile mong hih jongle, ahi ding phat na kibol lou lou chu kiphat lam akinei in, tuten eingailut lou ahi, ti pan gel hih uvin lang, lhahsamna le ahilou le kasei banga chu, atong ding pa, gamla a, Nagaland lampi a um le dammo veiset tham jongle, service bol hung hi a sa phat changa, tute ahin vil jou lou pa hi neh thei pi uvin lang. Tunia naote ho ahin ngansi a, songbem a kona naote ho, alou thei lou a, tunung sang jongle naote ho, nangho beh ana kalson, kei hung thei hih jongleng, tute insunga maicham khat beh sem lou, adih thei poi tia, ahin thugon pa ama chunga jong kipa thu kagasei e. Anina naote hon nang thusei naga ngai uva, ama bol ding ama um hih hen lang, hile ama um lou iti kache dem tilou a. Hin Seiboi hin Sapjan koi nahi uvin, Seiboi ho ngai te nahi uvin. Itobanga tute toh, ikijopna nau, bol dinga lom, upa umlou jeh a hiti chan ding pen a, pen dinga um ta, tunia no tan, nate nan manchah uva, tute insunga hung kalkhom nau hi, naote ho chunga kipa thu kagasei nom e. Tunia hi vetna ahile, tuni hi kaniu hi, mi li ham lah a aneo pen hung tan na. Akhang hi achai na hitan. Ahin, eiho vang chun akihepon man le, nupi jong kihepon ken, imang kihepon, mi jong le pate chu man vang le, um ken, um tale, um hih tale, tuni a lal, Nehkhomang nina kasei e ken che. Ajeh chu kapau jong um talou hi a chu. Tuni hin kanu man, kaniu man hi akibat ne, akibat koi ti jong. Nang nahepon lou mai thei tau. Chun nang kahe, ahinla um tale um hih tale tuni. Ima jouse athi nung. Chu ahitan na. Tute het dinga. Athengsel a. Nabat meng kati poi, ima jouse nachai uve. Hia hi, kasei lou pi hi. Anina tunia hi, adihtah sei dinga chu, sakeng khai, tehson go lula chu sakeng na khai ding na. Sakeng khai chu chonna khat na ana nei e. Ipu ipa te chun, tutoh nam khat ahi tina sakeng khai uvin, hiche chunga chun man akibat jong le asei uvin, chuteng le long man jong le asei uvin. Ahin tuni vang hi, anikho aphat hi, tutoh chunga maicham sem hi vanga chu, mi bang khat gel hen lang maicham asem vanga chu, ama hi tutoh hi chun tutoh long man kiti hi, ana in ti, min agel ti. Hiche chu tutoh hi agel ti, hi ken kasei hi. Maicham a, tute kaniu a kona phatthei chang sese insung mi hi chun. Tua kona, tu sanga nanu dam lai le, sanga kona tua hi. Pathen in phatthei naboh uva. In chen hen lang tahsa lhagao a jong phatthei nachan be na ding uva hi. Tuna napute. Lhasam tah jong lang. Ganti sam su a. Maicham in nadam theina diu, naphatthei na ding in chen sa uva. Kasem ahi ti kaga seidoh nom e. Chun tute ho jong kipa umin, kakipa uvin, tute jong nangailu uvin, Seiboi seidan, nahon, tute nangailut nau chu. Nanu nangailut jeh uva napute najabol e ti kasei e. Koi ta bang khat chun anu ngailu lou, apute jong hol ati lou mi tampi. Hia chu tuni vang eiho i vangpha ve. Tuten jong kaputen jong ipi kabolpeh lou lou vang kapute kangailu uvin. Hia hin, Seiboi Thong jong chun ipi tu jong le chun ahung valut in tute hin nam sung te nam sung na ve. Ngailutna hi chu. Hichu lhon a tute nang tuni a nanu na ngailut jeh a napute na jabol nau hi. Tute a ding seh, a ding seh na kipa um pen a kala e. Hichu koi tabang khat pute ja lou, pun jong apute hepha lou mi ki um thou e. Na pi le pu kikah a tabang ngailutna. Tunia akinu keiho dinga, kanu ho dinga, nanu napiu. Ama chungchanga hitabang khanlui thusei. Thusim hi aphat chu ana kigei hih ta jongle. Tunia kahung kalson uva, napu ken kajo khamkham a, hiti khamkham a kasei hi. Umjo a, Bepun asei, kasei khel jongle, uten ngailutna asei hi, ti nei lah pi uvin lang, ti, tute alou thei lou a, na gam thei a hi, aphat min bol jo hih jongle, ven, tunia kahung kalson uva, tute chengse gam la insung mi tu le cha, chengse, i dam theina diu, i phat theina diu, kingailutna apun be na ding naputen kadeisah jal uva kahung kalson u ahin, tute, imacha nei hih uvin. Tuten eingailut jeh a maicha, eisempi hou tiuvin gel uvin ti hi, kasei u ahi. Ti jongle, kanao, ei dinga chu, chonna dol, custom dol a dinga chu, ka sating, ama sating chu keima hi naopa ti tan ni ama. Kapa hin na, ei dinga chu, kum dol a chu. Pa hin amani hung thei tapon, amani hung thei talou jeh a chu, umjo le, asei thei lou, hung thei lou, naote, ahung e. Tin nei lah pi hin amani chu asei chu dih hi e. Dammo beiset jeh a hung nom jong hung thei lou hi chu. Amani hung chu i ngah uva le thil bol lou a tampi um ding ahi a chu. Naote ho an vailhah naote hon, thalung an patna nei lou an po lou a bol pau hi. Nang kipah tan. Gel uvin lang nei sanpi uvin lang lungmong le lhamong a. Tunin tu ban tel ka pu tel no chan dia, thil bol ding lou, i bolpi pou tin dong gel hih beh uvin lang. I tel na tunia, gan kisan na so wa maicha ka si mo he, lou man dit na hin, tin dong gel hih uvin. Atheng tah na kasei hi. Lou man dit na la sakeng ka khai wa, custom si ding hi na. Ahivang chu chu kasei lou diu hi, na dam theina diu, phat theina diu, maicham si ding te ti chu, kasei ahin. Hichun sei ma banga keiho jong kakiheto pouvin. India chu in kou lou kahung tou le hitabang thil chu hung hi chu, hichu kilah mat na hi. Kakijah mat na kasa mat na. Kakijah mat na le sa hi ana jan la ding mang hi to mat le lang. Kei jong kalunggel jong sel kanei thei, ngai thei. Chu lama hung kon jong, iti hung kon ham ken jong kahe pon. Ahin kei jong kaga um ngal kanao pa tah ni ma um lou hi a chu. Cheng khat beh kasei lou a le, nommo kei le kei kakigel a le, nommo kasan. Hichun tute ho, damsel un lang, Pathen in phatthei boh uvin atin, pi le pu kingailutna, tu le cha kingailutna apun be cheh na ding eiho a ding eiho a amin. Keihon jong nanu umlou ni sa mo mo, iti chan jong kasumil lou ding kangailu uvin. Nahon jong te nei sumil hih uvin ti chu. Achaina keiya. Aphat changa thil chu kabol le naopa, kihil hil chu ni toh. Kei le thil kibol ho chu. Thil chakhat kaga houlim hin tin. Insung khat kei jong le, kahung kon nau jat chom chom hin. Kei langa kahung, amaho langa kakitah hin. Ahile insung khat hina chu. Aphat toh toh chu kahoulim hin. Hijeh chun kasei u chu polite na mai lou sei khel um jong le kiheto mai tin. Ahinla kabol pen tah chu puten kingailutna jal a maicham kasem chu ahi ti chu. Kasei ding ahin. Nasei khel na kingaidam hite kakipah e.